Ukuba bendizawushumayela isiqendu sokugqibela, siyaqala ke ngoku. Mandithabathe ithuba ndibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke abantu abasibukele kuzo nabasimamele kuzo. Siyabulisa ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu uYesu Krestu. Amen. Hallelujah. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nobhuti wethu umfundisi ubhuti Sakhele wakwaMnguni kwakunye nalo mkhonzi. Mandithathe ithuba ndizibulisele kuye wonke umntu osimameleyo namhlanje kwesi siqendu sokugqibela. Igama lam ke ndinguAnele wakaMnguni. Sicela nisiboleke iindlebe nje kule mizuzwana, sihlale nani nizohlala nathi. Enkosi. Asibulise dadethu. Andibulise kwabazalwane nakubaphulaphuli ngale mini namhlanje kwesi siqendu sokugqibela, esinethemba lokokuba sibe negalelo ezimpilweni zenu nezi ziqendu zigqithileyo. Enkosi. Mntakwethu, masivule ngomthandazo. Yise wenkosi yethu enguYesu Krestu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, usithwele Thixo wethu kwilizwi lokuqala, Thixo onamandla amakhulu, kwade kwangoku. Sibulela ke Thixo wethu iinceba zakho omane Thixo wethu uzityhila kuthi nakubantu abasibukeleyo, Thixo onamandla amakhulu. Sicela ke Thixo wethu olungileyo uqhubekeke Thixo olungileyo ukwenza umsebenzi wakho, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo nabo bafundileyo, Thixo olungileyo, ubasikelele, ubathamsanqelise, ingathi izinto abazifundileyo apha, Thixo wethu olungileyo, zihlale nje ezingqondweni zabo okomzuzwana, Thixo wethu olungileyo. Sicela uzizinzise nasezintliziyweni zabo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Nkosi mntakwethu, Nkosi. Sivulile ke ngoku bazalwane, siya kwilizwi lethu lesixhenxe, ilizwi lethu lokugqibela. Ndinomnqweno wokuthi okokuqala sibulele kumntu wonke osibukeleyo ukuqala kwethu le series yethu yeveki. Enkosi kakhulu. Siyathemba into yokuba ikhona into esiyifundileyo sisonke, njengoba nathi njengoba simane sincokola apha, simane siba nento esizibambayo. Sikwincwadi kaLuka ngesahluko sama-23 ngevesi yama-46. Isihloko sithi apha kum ukufa kukaYesu. Luka 23 verse 46 ifundeka ngolu hlobo. Wadanduluka ke uYesu ngelizwi elikhulu wathi, Bawo, ndiwunikela ezandleni zakho umoya wam. Akuba etshilo waphuma umphefumlo. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Ayifundeki ngokwahlukileyo apho kule yakho. Not kakhulu. Wadanduluka, verse 46, wadanduluka ngelizwi elikhulu uYesu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe ke akuba etshilo waphuma umphefumlo. Oh, okay. Masibuleke dadethu. Okay. Sisekugqibeleni ke ngoku, sisekugqibeleni. Njengoba besimane siqala, xa silapha siqala sijonge ndawoni okanye zintoni izinto ekumela siyaziqaphela ngoYesu okanye izinto esimela siyaziqaphela kule imeko akuyo uYesu. Okay. Okokuqala mhlambi into endiyiqaphelayo mna nje, ndingekathethi ngezinye izinto, ndithethe just xa kuqala le vesi, ithi wadanduluka ke uYesu. Ithi le nto Ukudanduluka mos kukhwaza. Ukukhwaza kunento okumhlambe ukuthi okutsala abantu aba around wena, mhlambe to draw i-attention yabantu abalapha ecamkwakho. Kuba kwakubhaliwe mos kwindawo ezingaphambili ukuthi akabulelwanga uYesu, nguye umntu owanikela ubomi bakhe. Mhlawumbi if bana wayevele wathi bawo ndiyawunikela umphefumlo wam, babezawucinga abantu ukuthi ubulewe uYesu. Kodwa xa etsala aba bantu bakwazi ukumjonga adanduluke ngelizwi elikhulu, bazoyazi ukuthi akafanga uYesu. Naxa bebalisa kwindawo abaya kuyo bazothi uwunikele umphefumlo wakho, just nje ngokujonga ezi ziganeko ndidibanisa ke nencwadi yendumiso, I think ngu-chapter 31, apho khona kwa umthandazo onje, because ngumthandazo lona abantwana besizwe sikaYesu babewenza xa bezowulala, beyazi ukuthi umphefumlo awukho under i-control yabo, usesandleni sikaThixo. Just nje ukujonga le vesi okanye le line yokudanduluka ukuthi uzama ukudrawa i-attention ye-audience, ndingathi mhlawumbi yi-audience le ilapha, kwenzela ukuthi bayazi ukuthi akafanga nto nje, unikele ubomi bakhe. Yeah, inanzika. Inkosi kakhulu. Apha ikakhulu into evezwa yile vesi iveza into yokokuba ngokwenene uYesu akafanga uYesu, nto nje uYesu ulele. Kwaye unikeza into ethi umphefumlo womntu, umphefumlo wakhe uYesu ubuyela kulowo wawudalayo. Uwunikezela ke lo mphefumlo sele inyama iyonzakele yona. Gabula uJobhi esithi ungayidlavula le nyama yonke into, kodwa umphefumlo wona Sathane uzongawuchukumisa. Ngeli xesha uYesu ethetha apha, inyama yakhe sele yonakele, seyigqajuziwe, sele tsicelwe, enze yonke into. Kodwa kukho laa nto kufuneka ibuyele kumnikazi wayo iphilile, ingumphefumlo. Besikhe sathi xa besithetha ukuhlukumezeka nobuhlukumezeka ngayiphi na uhlobo, uphele ubhuda nento le wena ufundiswe ngayo, siyaphuncuka isimilo. Kodwa le imeko uYesu ayibangelanga into yoba iphuncuke imfundiso yakowabo, iphuncuke imfundiso ebeyifundisiwe kowabo, kuba apha uthi bawo. Cinga uYesu noba unjani xa ebebethwa izolo, wagxagxanyiswa wozothwa, ngomele uba senetshike ngapha kokuqonda. Kodwa usathetha noyise ngokokuthobeka, kuba igama elithi bawo libonakalisa intlonipho kuyihlo, ibonakalisa ukuhlonipha utatakhe. Nangeli xesha ethetha noThixo akathethi idlakalala, uthetha ngentlonipho, azothi ngapha kwayo athi ikhona ikoma ekhoyo pha, aphumle, azokuthi ndiyawunikela Ibonakalisa kum laa koma xa ndiyiqaphela nale nto othi ndiyakunikela ukubaluleka kwale nto aza kuyithetha emveni kwekoma. Uyayibona loo nto leyo? So ithi ndiyawunikela ezandleni zakho umphefumlo. Umphefumlo womntu oligokra, lo mntu ebethemba uThixo, awuhambe ulahleka nje. Kukhwapho umphefumlo kaYesu wayowela khona. Wathi ndiyawunikela. Watsho ke ngoku wathini? Waphuma umphefumlo. Ithi ke ngoku loo nto, libi ikholwa elibhubha nje. Libhubha ikholwa kuse kuthiwe alivukanga, ngela xesha alinikezanga nethemba nakubani, aliziyalizanga nakubani, kuthiwe usizimele. Inkosi. Bendizaba nombuzo ke qha ingathi senibuchaphazela, mhlambi nizawungena kwezi zinto zonke zenzekayo, ingathi kuYesu yeyona nto ibalulekileyo into yoba umphefumlo wakhe uyaphi. So mhlawumbi bendifuna ukuza kule nto, into yokuba kutheni kwizinto zonke khange akhe ayaleze noba yintoni elapha kuye kuThixo. Uske wacela uThixo into yoba makangamshiyi, ukuba njengoba besithetha apha, ucele uThixo angamshiyi. Owona mthandazo awenzileyo ongaye yoba Thixo wam undishiya ngani na, khange acelele into yokuba susa iintlungu zam, inyama yam ithile, but kukho into ebalulekileyo ngomphefumlo, le nto ade awuyaleze into yokuba njengoba ngoku ndizawulala, umphefumlo wam ndicela ube sezandleni zakho. So khangazicelele nto ngaphambili kuyo yonke le process, kodwa ekugqibeleni eyona nto ayicelayo kuThixo, ucela nje umphefumlo wakhe. So mhlawumbi ngeba ndifuna ubuza mhlawumbi yintoni le ibalulekisa umphefumlo emntwini, okanye ebalulekisa umphefumlo kuYesu, le nto ade awucelele yokuba mawube sesandleni sikaThixo. Into okokuqala ndinokuthi umphefumlo usuka kuThixo. Ulaa Thixo ulapha kuwe. Ngaphandle komphefumlo awungomntu. Xa kuphuma umphefumlo ubuyela kulowo wawudalayo. So uKristu ufikelele kwithuba elithi naye ungumsebenzi wezandla zikaThixo. Ngaphandle kokokuba uYesu kwenzeke yonke into, uqale waqiniseka into yoba umphefumlo wakho ukwindawo efanelekileyo. Okwesibini esinoku mhlawumbi izawuhamba ihambe ivele kakuhle inantsika umbuzo wakho. Uthi ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Xa uthunyiwe okanye uphumela loo nto uyoyiphumela, noba uyokuphangela, noba mhlawumbi unikwe umsebenzi othile, noba yiprojekthi, abantu kunzima ukuhamba bayonikeza ingxelo because abayenzanga le nto bamele kukuyenza. Kunzima nokokuba bathi sigqibile. Kodwa apha uYesu isizathu soba anikezele umphefumlo wakhe kuyazi into yokokuba yonke into ebendithunyiwe nguThixo mna ndiyenzile. Yindlela asubmitha ngayo umsebenzi wakhe. Umsebenzi womntu Umphefumlo womntu nguwo ozawuxela ingxelo xa selibhubhile. Ngoku nika iripoti ukuthi ndamkele nawe uba into oyithunywe kowena uyenzanga. Ngelaa xesha sasisengabantwana uhlala phaa phandle kube nzima uhamba ukhangela because into oyithunyiweyo awuyenzanga. Uyayibona loo nto leyo. Kodwa uYesu yena khange oyike ukunkqonkqoza kuThixo ukuthi ndilungile, ndiyenzile yonke into. Ngoku kubalulekile into yokokuba umphefumlo wam uwuthathele kuwe, kuba yonke into endicinga into yoba enento ethi utata mhlawumbi kukho izinto asenokuthi ndirongo kuzo okanye ndirayithi kuzo, kodwa mna ngokunokwam ndim lo ndiwunikele ezandleni zakho moya wam. Mhlawumbi uzama ukuphendula le nto, kukho into ethi qatha kum ukuthi uThixo ngumniki nomthabathi nomgcini womphefumlo womntu. Ulamvila lokuza kukaYesu emnqamlezweni lubonakala ngesuku lesithathu uba ebhubhile, xa ephinda enikwa umphefumlo wakhe. Na mhlambi nalapha kwi-atmosphere okanye nje apha mininzi imimoya enokubangela ukuthi uYesu injongo yakhe ingafulfileki okanye ingagqibeleleki. Mhlambi udibane nemimoya engcolileyo because imimoya ibikade ikhona, imimoya ezulazulayo. Kwale nto ooPetros xa bembona bacinga ubana ungumshologu, which means ngumoya womntu ozula apha esithubeni, sisithunzela mhlawumbi kwixesha esiphila kuyo. Mhlawumbi xa unodibana nolo moya wezithunzela, mhlawumbi angaphela ungabuyanga, ube mhlawumbi mane kusithiwa uyabonwa uYesu phaa, uyabonwa uYesu phaa. So kodwa ukugcinisa kwakhe wayeyazi ukuthi kufuneka ndiphinde ndiwufumene lo mphefumlo, ndikwazi ukuthi injongo kaThixo ngesuku lesithathu ibonakale ukuza kwakhe emhlabeni. Uba wayevele waphuma nje, mhlambi sasingazuba nayo iankile yomphefumlo namhlanje, because sasiza ukuthi uThixo wethu okanye uYesu wethu ufile, akaphinda wawunikwa umoya wakhe. Okay, kuphinda kuthi qatha ke ngoku njengoba izinto besikhe sazithetha mhlambi ngoba sithetha ngokuxolelwa kwesono, besikhe sathi izinto oyivayo iba lapha kuwe ngaphakathi emphefumlweni. Ngamanye amaxesha kudla ngothiwa oyena mntu lo ungumphefumlo. Le nto mhlambi kulula ukuphilisa mhlambi umntu okule nto oye wangxwelerheka ngokwasenyameni. Uyakwazi ukuphila ubomi bakhe buqhubekeke umntu olento oye wakhubazeka enyameni. Uye mhlambi afumane indlela yokuba noba mhlambi uyatshintsha indlela besenza ngayo, akwazi kodwa ukuphila ngoba i-injury isenyameni. Kodwa kunzima ukuphilisa umntu ongxwelerheke emphefumlweni. So yilaa nto mhlambi kuzawuthiwa oyena mntu ulapha emphefumlweni. So abantu siyakwazi ubabona mhlambi bebahle ngaphandle, kodwa umphefumlo xa engxwelerhekile, umntu izinto azenzayo okanye izinto anozenza azicingeleki ngokuba umphefumlo lo wenza umntu nguwo lo umoshakeleyo. So ngamanye amaxesha yile nto kudla ngothiwa Mhlawumbi kulula uxolela umntu okuqhwabe ngempama kunomntu othethe into ezawuhlaba ngaphakathi entliziyweni, ngoba uhlaba ngaphakathi ebuweneni. Mhlawumbi ufike njengoba usitsho into yoba uThixo ulapha emphefumlweni, nangokwa kuthiwa wayedala umntu, wadala umntu wayebumba ngomhlaba, wambumba ngomhlaba, uyaba kuthiwa yayingumzimba lowa, waze wamphefumlela emathatheni ukuze ibe ngumntu. So uThixo ulapha phakathi kuwe emntwini. So wabulala uThixo phakathi emntwini, umbulele umntu, qha ulinde into yokuba umzimba uzawuwa nini. Yile nto mhlawumbi uYesu xa ndimameleyo, yile nto mhlawumbi ewukokosile umphefumlo wakhe. Kubalulekile into yokuba uhlale kwizandla ezifanelekileyo kunoba mhlawumbi uvele uphume ithi kanti mhlawumbi umtyholi ukhona apha kwivicinity yakhe awufumane. Because uba mhlawumbi umtyholi wayewufumene umphefumlo kaYobhi, wayenoyiwina mhlawumbi laa nto babevumelane ngayo kwakunye noThixo kulaa ngxoxo babe nayo. So uba unowina umphefumlo kaYesu, ingaba yonke le nto lilize. So mhlawumbi uYesu eyona nto ayigadileyo yileyo, ndingafa ngenyama ayinamsebenzi, kodwa uba ndinofa ngomphefumlo, uThixo andinamfumana nomfumana. Ingathi bendisoyika ngosuke mhlawumbi abhekele ngenxa yokuba ebona isono phezu kwam, but umphefumlo ubusowurayithi. But ke ngoku ubunobanjwa ngumtyholi lo mphefumlo abe sezandleni ezirongo, ingathi kokona kufa ikukufa oko kunokuba ndibe kanti ndiyalala. So ndicinga mhlawumbi oko kubaluleka kulapho into yokuba mhlawumbi nathi kwizinto zonke esizenzayo yanga mhlawumbi singagada into yokuba zintoni ezisophula umphefumlo, because asizazi into yokuba sizawukwazi na ukurecoverisha kuloo nto. Because abantu abakhawulezi uunderstanda ukungxwelerheka ngaphakathi komntu, because uba sekuqhele ungumntu oqinileyo, kubekho izinto ezibulala umphefumlo. Abantu bothuka umntu selezixhomile into yokuba besimbone right nje thina, ngoba umphefumlo lo mhlawumbi uye wakwindawo erongo. So mhlawumbi uYesu apha ucela into yoba umphefumlo wakhe kuyo yonke le nto iza kwenzeka ebusuku, because ingathi uyalala mos apha, njengoba enisitsho into yoba ngumthandazo wokulala lo. Kwinto yonke enokwenzeka enochukumisa umphefumlo, ndingabuya sendingathethi le nto bendiyithetha bonke ubomi bam, ngenxa yokuba umphefumlo uye wahlala kwindawo erongo. Mhlawumbi ubalulekile umphefumlo kwezo nto zinjalo. uYesu apha oko ubonakalisa ukuthembalakala kwakhe emsebenzini awuthunywe nguThixo. Kuba xa egqibelisa, ugqibelisa ngalo mthandazo othi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Ezama ukuthi ngoku ityala kuthiwa liphelile ngoku, akukho nto eshiyekileyo kuzo zonke izinto wena utheni obundinikele zona. Khangabe litshivela, kuthiwa izithunywa zezulu nabaprofeti nababingeleli babethunyiwe phambi koYesu. Kwanzima ufika phambi koThixo because bafike benze izinto ezingafanelekanga. Kodwa uYesu yena xa Esithi ngokowam umphefumlo ndiyawunikela kuThixo. That is, ubuyela yena wonke kuThixo, akanazintloni. Kube yona nto ingcoliseka kakhulu emntwini ngumphefumlo, inyama izawushiyeka apha yona. Kodwa eyona nto yonakala kakhulu neyona nto izawuma phambi koThixo yintoni? Ngumphefumlo womntu. So akanazintloni lo mfo, uye wathembakala emsebenzini wakhe, uye wawuthanda umsebenzi wakhe, wawuhlonipha umsebenzi wakhe, wathi ke ngoku ndiyawunikela ezandleni zakho. Cinga wena uthunyiwe okokuba okay, kuthiwa yenza into ethile enkonzweni, ungayenzi kuba wena mhlawumbi ndiqonde uba ndineetshiki zam. Kuzawuba nzima into yokokuba mawuye sewufuneka unikeze ingxelo, uve ukuthi abantu bayiyekile inkonzo kaThixo because umkhange athembakale emsebenzini wakhe. uYesu apha wazinikela wade into kwakumele uba yenzekile kuye yenzeka. Yile nto esenza lo mthandazo sithi lokugqityiwe ngoku ndiyawunikela Bawo ezandleni zakho umphefumlo wam. Nenye into mhlawumbi endiyiqaphelayo mna yile, sometimes xa sisiva kabuhlungu, sisonzakala, sibethelelwe emnqamlezweni, izinto ezisibethelele emnqamlezweni, sinento yokunikela ngemiphefumlo yethu just ukuphuma emphefumlweni. Kuthiwe uthengise ngesoul yakho ku-devil. So uYesu ubonakalisa ukuthembeka noyazi ukuthi umoya wakhe ubhilonga phi na, because sometimes uyakwazi ukuthi uxakeke zizinto ungenamali, uhambe uyonikela ngomphefumlo wakho kwizinto ezirongo, uphele uba nomphefumlo otyhutyhekileyo, otyhutyhwe likrele ngenxa yokuthi khange ukwazi ukunyamezela ulamvila lomnqamlezo, okanye ucinga ubana mhlawumbi usindisa abantwana bakho wenze izinto ezirongo ezingazukonwabisa umphefumlo wakho. Kodwa xa ukwazile ukunyamezela ulamvila lomnqamlezo, okanye into endiyifundayo apho, ulamvila lomnqamlezo liyakwazi ukunyamezela xa uwazi umphefumlo wakho ukubana kufuneka uye kubani na, because uDavide uthi akalali akozeli umgcini kaSirayeli. So ekulaleni kwethu kodwa kufuneka siyazi ukuthi ukhona yena umuntu okwaziyo ukugcina imiphefumlo yethu. So kuzo zonke mhlambi izinto esiganxeleka kuzo ebomini, kufanele ukuthi sithathe okanye uYesu usivulela umzila ukuthi siyazi ukuthi sibaleke laphi na, siyazi ukuthi siwunikela kubani na umphefumlo. Singavele sithi siyawunikela umphefumlo wethu. Akhona amaxhalanga akhoyo apha emoyeni alindele ukuganga abantu abanemiphefumlo abangakho sure ukuthi bayinikela kubani. So funeka uyazi ukuthi ndiyinikela endaweni ethile, ungaveli nje uthi Nkosi uyazi nje la mthandazo uyeke, kodwa ube sure ngestori sakho ukuthi okay, umphefumlo wami ndiwunikela endaweni ethile, kwenzela ukuthi ukwazi ukufumana ngethuba kufuneka ufumene kwaye ungazisoli ngokuthi unikele ngomphefumlo wakho, because abanye abantu baphila ubomi obubuhlungu, baphila ubomi bokuzisola because of banikele ngemiphefumlo yabo ezindaweni ezirongo because of besiva ulamvila lomnqamlezo. Mntakwethu, njengoba uthetha nje ndikuva mna ngendlela ethi umphefumlo ayisingowethu, Noba yintoni esiyenzayo funeke siyazi into yokuba umphefumlo kuzawufuneke siwubuyisile ekugqibeleni. So noba yintoni oyenzayo unganiki umphefumlo wakho umntu orongo. Okunye endikumamele kona kukuba inyama le izawudlavulwa njengokuba wayesitsho le nto uYobhi, izawudlavulwa inyama le. But inyama idlavulelwa into yokuba kufikelelwe emphefumlweni ukwenzele umphefumlo uxuthwe apha kuwe. Xa ubuyela kuThixo ube ungeyonto, ungabi nangxelo engenasazela. Ukumve mos umntu xa ozamileyo athi esam isazela simhlophe, akukho nto angayenzanga. So uYesu apha uya kuThixo ebuyisela umphefumlo esazi into yokuba mna andinasazela. Abanye mhlawumbi bangakwazi ukusingxelo nje kukuba izinto abazenzileyo zithengise ngomphefumlo wabo okanye zithengise ngomphefumlo wabanye abantu. Sithi singabantu sithi mhlawumbi sakulamba okanye sakuba entlungwini njengoba uMancane esitsho, sikhangele into ezasikhupha entlungwini ngokukhawuleza. Loo nto ibangela into yokuba umzekelo uYakobi noEsawu, ndiza kunika ukutya mntakwethu ngoba ulambile, ndiza kunika ukutya wena ndinike ilungelo lakho. So inyama iyakwazi ukwenza into yokuba uthengise ngento enexabiso, which is for thina iba ngumphefumlo. Kukho abantu esibaziyo mhlawumbi abazizityebi, kodwa izinto ezibangele babe zizityebi kukho abantu abafayo endleleni. Thina sibone into yokuba ingathi umntu kule nto uyaphumelela ebomini, kanti yena ngaphakathi umphefumlo uyayazi into yokuba umphefumlo wam andisenawo, anakuthi kuThixo xa ndibuyayo ndithi umphefumlo wam ndiwubuyisela kuwe, ngoba zininzi izinto esendizenzile ezibangele ndithengise ngomphefumlo kaThixo. So kukho izinto ezinjalo ezibangela silahlekelwe ngumphefumlo ngoku siselapha emhlabeni. Xolo, before mhlambi uTasete agqibezele, kukho ingoma kaHlengiwe yayikhe yaduma kakhulu ethi andinako endinokunika kona, ndizokunika uqobo lwam. Xa ndicinga okanye ndandikhe ndava kusithiwa kuthiwa yayingumntu wayetyebile lona wayesenza le nto, enikela ngento yonke anayo. Wabona ukuthi loo nto akonelanga, wadicide ukuthi makanikele ngempilo yakhe yonke umphefumlo. So ithi loo nto xa unikele ngomphefumlo wakho kuThixo, ezinye izinto okanye phofu awusazenzeli, because ngoku uzakwenziswa nguThixo. Mhlawumbi ukunikela ngomphefumlo wakho, xa kufika ixesha lasebusuku usa ingxelo umphefumlo wakho ukuthi uanele wenze u-A, B and C, then xa uphinda ubuya mhlawumbi ubuya njengesazela kuwe, akuxelele ubana into ethile bekungafanelekanga ukuthi uyenza eli hlobo nolu hlobo. Qhubekeka ke ngoku kulena into mhlawumbi ubuyenzile ilungileyo, qhubekeka uyenza, kodwa lena into suyenza eli hlobo. So mhlawumbi kubalulekile ke kumakholwa ukunikela ngomphefumlo, so that umphefumlo xa umane usa ingxelo wenza into ureflect on the things ozenzileyo emini, so that uzo understand nawe ukuthi okay, uThixo into ethile akayifuni, uThixo into ethile akayifuni. Ezinye izinto azidingi ukuthi kubekho umuntu oma phambi kwakho okuxelelayo ukuthi le into ilungile, le into ayilunganga, kodwa isazela sakho siyakuxelela njengomntu ukuthi bekungafanelekanga uyenzile loo nto. And mhlawumbi isazela sakho asifiki ke emini, because emini zininzi izinto obhizi zizo ozenzayo ezibangela ukuthi ingqondo yakho iphithizele nangapha nangapha, kodwa likhona ixesha lobusuku apho khona uzokwazi ukuthi zibuye zonke izinto ozenzileyo ngokuthi unikele umphefumlo wakho kuThixo. Okay, Taseta, njengoba uMancane sithi usezawuqukumbela, bendicela nje mhlambi kweli nqaku uzabulithetha, mhlambi xa uqukumbela nje, mhlambi uba bekuthiwa eli lizwi uyalishumayela, mhlambi umxholo nje omncinci ubunowujonga kuwo kweli lizwi ubunothini, mhlambi nje ukuxhobisa lo mzalwane uzawushumayela ngomso ashumayele eli lizwi. Njengoba buzawubambelela ndawo. Okay. Apha okokuqala uYesu apha uzama ukuthi, xa ndijongile konke kwenzekile ngoku ebudeni bemfazwe uYesu ayilwileyo, kodwa uyivale ngomthandazo ozukileyo. Bendinokuthi mna ukuba njengoba ndingulo mntu ndinguye, ndingumXhosa, bendiyakuthi xa ndizakhela owam umxholo, awu mawethu, icamagu livumile. uYesu apha uzama ukubethelela okanye ukuqinisekisa amazulu athunywe ngawo okokuba icamagu livumile. Akukho namnye umntu ozaba nento ayidingayo. Ewe kona ukunikelwa komphefumlo kuThixo, kodwa ngokakuthi thina abantu abanganeno uthe ezingqondweni zethu nasezinhliziyweni zethu icamagu livumile. Akukho ngeli xesha, akukho sihlupheki ngeli xesha, akukho silambi, akukho umuntu uzaba nelungelo lokuthi ahambe ecela impilo komnye umuntu, kuba nanku umnikezo wempilo ugqibe ubomi bakhe phezu komnqamlezo, wade wathi kubawo, bawo ndiyawunikela, kuba sinento ethi thina xa kuleli xesha icamagu livumile. Ithi ke loo nto uzungoyiki into wena kholwa, uzungabethelwa valo xa uzawuhlangana nezinto ngezinto, ngoba nanku uYesu umsebenzi ugqibe ngokuthobeka nokunyamezela nentlonipho. Inkosi. Masibulele kuni okokuqala bobawo ngokuthi lo msebenzi uye wayempumelelo, ngoba izinto abantu bayakwazi uziqala, but ke uye ngenxa yezinto abantu bangazigqibi izinto. Kodwa le noko siyiqalile sayigqiba, because bekumele siqale kwilizwi lokuqala siphele kwilizwi lesixhenxe. Leyo into siyenzile. Ngoko ke bobawo mandibulele kakhulu. Okwesibini ke ndibulele kubantu abamane besibukela throughout le series yethu incinci. Siyabulela kakhulu, siyathemba into yokuba bakhona abashumayeli abayifumanayo into okanye abayifumeneyo into xa bezawushumayela ngomso kumazwe asixhenxe. Mandinike nina ke ngoku ithuba nenze ilizwi lombulelo. Qale kuwe mntakwethu, wawugqiba sinike uTaseta enze ilizwi lokugqibela, usele usivalela le nkqubo yethu iqukumbele yonke ngomthandazo. Kukubulela nje bazalwane kuye wonke umuntu ozinike inxaxheba ukuthi asibukele, nabo ke basifumene ngebhaqo ukuthi basibukele. Sithembe ukuthi ikhona nje into encinci esiyenzileyo engumahluko ebomini bakho bokholwa nasekushumayeleni kwakho amazwi asixhenxe. Asicingi ubana mhlawumbi iimbono zethu zi-right okanye ziphucukile kunezabanye abantu, nje ukuzama nje ukukhuthaza abashumayeli ukuthi mabajonge isibhalo ngelinye ihlobo. Mhlawumbi ezinye iimbono zethu awunozithatha, ezinye ungazithatha, kwaye uThixo masithembe ukuthi uza kunisebenzisa ngendlela efanelekileyo. Busowutshilo ke ba ukuthi ubulela nathi. Izinto bezininzi, bekukho amaxesha ukuthi ngonxa yobubhizi kwabantu ibe ngathi ayizokwazi ukuthi siyigqibele le series yethu, kodwa uThixo usigcinile kwade kwazofikelela ngoku. So sibulela ke okanye ndibulela nathi ukuthi sincamile kwizinto zethu. Enkosi. Nam mandithathe ithuba ndibulele bazalwane, ndiqala apha kuni kuqala ukuthi nani le nkqubo niyenze nempumelelo. Amaxesha wona awekho, sixakeke ngeendlela ezihlukeneyo, kodwa benizama unako nako ukuthi nade nazofikelela ixesha ukuthi le nto mayenzeke. Akusuba ke siyenza le nto sicinga into yoba sibhetele, kodwa siyazama oko sinako. Ndiyabulela kakhulu mna bazalwane nokuthi nizidine nenze lo msebenzi, sihlalele uThixo, sonwabele uThixo kwezi ndawo sonwabele kuzo, kuba ingqondo nomphefumlo nayo yonke into elapha kuthi asiyoyethu, ekaThixo. Ithi loo nto nina nizenze idini elikaThixo lokuthi mawukwazi ukuncedakala. Noba umntu umnye oyivileyo le nto siyithethileyo apha, amazulu wona ayavuya. Asenzeli bantu baninzi, senzela umntu omnye sikwazi ukonezisa amazulu. Abanye abantu baza konqena ukuthi kuni sivile, kodwa eyona nto ibalulekileyo uba amazulu wona athi enkosi kuni. Siyabulela, siyabulela, siyabulela ke kakhulu nakubaphulaphuli ke abaye bathatha inxaxheba benza yonke ke into eyenziwayo ukubonakalisa into yokokuba nihamba nathi. Enkosi kakhulu. Yanga uThixo angathi kanti kukho into anincede ngayo la mazwi, kukhona apho kuncedakale khona. uThixo ahambe nani ke, uThixo aninike ingqondo yokukwazi ukubona isibhalo ngendlela enisibona ngayo. Uthathe into elungileyo, ungayithatha nentle uyisebenzise for ukulungisa thina. Siyakunikela ulungelo ukuthi uyithathe nembi, uyithathe ibe yinto yokulungisa thina. Masihambeni ke bazishumayele, siyokushumayela ilizwi likaThixo ukuze silwe noSathana. Enkosi kakhulu. Sithandaze. Bawethu olungileyo, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, sibulela Nkosi elungileyo elithuba wena usinike lona. Thixo wethu oyingcwele, ngoba sisuke Nkosi kwilizwi lokuqala sizowa kwilizwi lesixhenxe. Siphakamisa izandla Thixo wethu oyingcwele, sithi uthembekile wena ngamaxesha onke. Sibulela ke Nkosi elungileyo nabantu Thixo wethu oyingcwele obanika ithuba lokuthi Inkosi elungileyo bafunde kwezi zinto sizithethayo. Sithi ke Nkosi enamandla amakhulu iba nabo, zithi izidingo zabo neentswelo zabo. Zikhululeke Thixo wethu oyingcwele. Siyathandaza ke Nkosi enamandla onke uba le nkonzo ingabi lilize ebantwini bakho, ingabi lilize nakuthi. Sibulela izicaka zakho Nkosi ebezihlala imihla ngemihla Thixo wethu oyingcwele, sixoxa ngala mazwi Thixo wethu oyingcwele. Bagcine Nkosi abantwana babantu, bagcine Nkosi elungileyo Thixo wethu oyingcwele, ubakhanyisele ubuso bakho kuwe Thixo wethu olungileyo. Abanye abantu Nkosi elungileyo Thixo wethu oyingcwele ababufumani ubumnandi nencwane yevangeli Thixo wethu oyingcwele, kodwa bona baThixo wethu olungileyo bayayixhamla. Sicela ke Nkosi elungileyo basikelele. Zithi ke Nkosi elungileyo izidingo zabo neentswelo zabo Thixo wethu oyingcwele zilungiswe nguwe, kuba nabo bangabantwana babantu. Thixo wethu oyingcwele, siyathandaza ke Nkosi ukuthi usikelele Nkosi elungileyo le nkonzo sesiyenzile. Thixo wethu oyingcwele, ukuqala kwayo nangoku iphelayo, ngoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Fefele Inkosi yethu Yesu Kristu nothando lukaThixo Yise, ubudlelwa moya oyingcwele bungahlala kuthi sonke ide ibuye iNkosi ngeYesu Kristu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Masibuleleni, masibuleleni. Asibavumelanga ke, bavumelanga abazalwane. Kwezinye zeziqendu Taseta ubuthe ucela abazalwane for amazwe asixhenxe. Hayi ngamagwala. Sibavumelanga ke abazalwane. Ndiyazi ke xa singabavumelanga abazalwane into yoba amazwe asixhenxe ubuthe wafuna. Andingu-Olesile wam. Okay. Bye bye yini, bye bye yini bazalwane. Eh bazalwana yini? Khanyizini. Thatha neli lam mzalwane, ufowune nje wena. Apha kubaphathi bam uthi naba baphathi bam andiphethanga. Bye bye. Fowunani bazalwane. Ndingaqala pha ko-81.